Bonjour à tous, petits et grands. Aujourd'hui, Madame Lecture va vous lire Petit Lapin Blanc fait un spectacle. Dans le spectacle de l'école, que fera Petit Lapin Blanc? Pour la fête de l'école, la classe de Petit Lapin Blanc prépare un spectacle. La danse de la pluie. Moi, je veux être une goutte d'eau, dit Petit Lapin Blanc. Moi, je serai un parapluie, dit César. Quand maman vient le chercher, Petit Lapin Blanc est tout excité. Maman, maman, j'ai besoin de plein de choses pour mon spectacle. Chaque jour, en classe, Nathalie, la maîtresse, fait répéter les enfants. Petit Lapin Blanc danse avec son copain César. Trois pas en avant, saluez! On fait aussi la musique de l'orage. Ploum, ploum, joue Maëlys au balafon. Clang, tang! Répond Petit Lapin Blanc sur sa cymbale. C'est demain le grand jour. Petit Lapin Blanc essaie son costume. Maman, je veux dormir avec. Non, répond maman, tu vas l'abîmer. Le lendemain, Petit Lapin Blanc se presse pour aller à l'école avec ses parents et petite sœur. Vite! Si je suis en retard, il ne pourra pas pleuvoir. Juste avant le spectacle, Petit Lapin Blanc guette ses parents derrière le rideau. En place, Petit Lapin Blanc, chuchote Nathalie. La musique commence. Le parapluie César et la goutte Petit Lapin Blanc se mettent à danser. Ploum, ploum, clang, tang. Tout le monde applaudit. Petite sœur monte sur la scène pour embrasser Petit Lapin Blanc. Comme tu danses bien, mon chéri, s'écrie maman. Une photo, dit papa, en souvenir de la plus belle danse de la pluie. L'histoire est finie. Et n'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne pour ne louper aucune nouvelle histoire. À bientôt!